Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawˉ peu teˇ tawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawˇ htaꞈ awˬ lawˉ peu taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Gaˍlaˍtaˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawˇ htaꞈ teˇ geh te-a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ-a veuˬ. Ha pehˉ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ ve bon nyi chiˇ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ k'oˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ tawˇ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawˉ peu teˇ tawˇ nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawˇ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Nyi tawˍ teˇ tawˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ te k'ai g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ puiˉ g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ lawˉ peu teˇ pfuhˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ mvuhˇ jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Yaˇ mvuhˇ jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw yaˇ paˍ tuˬ k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon hkanˍ suh ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw yaˇ paˍ tuˬ k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon hkanˍ suh ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Venˇbaˆ awˬ hk'aw yaˇ paˍ tuˬ k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon hkanˍ suh ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve co co Jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui feu piˇ leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lehˬ, a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a hk'e le piˇ ve bon k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ teˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˇ loˍ taˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hk'a loˍ le. Chaw haiˬ chaw naˆ maˇ peuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇ vawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ pa maˇ hpehꞈ hk'aˬ. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, piˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a g'uiˬ ha ma chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ feu, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ maˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ pa maˇ hpehꞈ k'ai. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, piˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a g'uiˬ ha ma chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, piˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a g'uiˬ ha ma chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, na yuˬ leh, g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh taˇ leh, bon lawˬ k'oˍ pui teˇ tawn htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kuˬ dawˇ maˇ paˍ yehˬ leh, behˬ lawˬ sha pyuˇ yaˇ maˬ leh, tiꞈ lawˬ kaꞈ chi hteꞈ maˬ behˬ lawˬ yaˇ tiꞈ daꞈ leh, yaˇ yaˇ maˬ leh, kuˬ dawˇ tuˬ shiˉ kehˬ yuˬ leh, tiꞈ bvuhꞈ vaˇ peꞈ leh chi hteꞈ maˬ cawˬ nawˬ uˉ tiꞈ yaˇ mehˍ nyi tehꞈ. Oˬ, Yeˍsuˆ shiˍ, nawˬ nehˬ nehˬ tuˬ shiˍ dawˇ Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ, nawˬ yehˬ bvuhꞈ haꞈ k'oˆ dawˇ nyi taˍ, k'oˆ dawˇ nyi tuˬ, a suhˍ mehˍ shiˍ chi tuˬ, k'oˆ dawˇ piˇ te, a teˇ nyi teˇ shiˍ tuˬ, nawˬ a chiˇ daꞈ teˇ tiˉ nehˬ chiˇ shuˍ tuˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ. htaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ cawˬ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh ngaˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ cawˬ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ leh bon lawˬ k'o, peuˬ ve teˇ tawn htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˇ zuhꞈ taˇ jaw chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ dawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ hk'aw g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh gaˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ hk'aw g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve Liꞈ hpu yaˇ nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ.